fiong pa ia le tua fe mte ia la mo i tātou le nei Afiafi. Faapea. A o le alofa. E lau tua le nei mea uma. O le fusi lea. E anto toa ona le le iai. Me le fiong pa ia le tua tu se le apostolo Paulo ia Kolose. O le alofa e lau tua i mea uma. Ma o le fusi foina. Lea e anto toa ai. Ua foi. Ma e tali tonu foi le lonto ma le mafo fau. Ua mawhai e on tātou lia maile nei Afiafi to a file mu. Mai le oso e o le la i le aso ana le la se i o maile nei Afiafi. Sa whenga iai tiute mga luenga o nei aso. Ao le nei ua vea le lo faulentua. Ua fusia i tātou. Ua tātou mapu mai ei fe au mga luenga. Fo i leo vi inga i le tua. I lona anga le lei. Ma lona lofa i ante i tātou. Fia leo le anganga i whaafele i antou i ne Afiafi. A velo u leo e whai masui o lana u auna po te imtanga luenga i a pasta tua langi. Te uoloa o nga luenga o au. I ringante leo te imtanga luenga a New South Wales. I e whaafei loa i alo i antu ai le malu o se tātou ngā luenga o au. Mai lava i lana u auna te itai. Ia pasta, ala i moana, wili papu, whartu ia tiana man no whaala, vi ia le tua, te tonu lava le lonto o mōlunga tau singa le tua i le soifua, ia ele ngante i leo le ola o mai le tua i le aso, ma le aso. Fo i alvi inga ia te ia. Le ngante i leo le komiti, i le ne whailau tusi, po le autus tusi o ngaluenga le tua, i lana u auna ia pasta, ia feta maspa ia faaftai le tua te tonu fo ila ia e leo mafaina tu la fo ina le tua ana au au ia ele ngate fo ilea o lana au auna i le teu olo ia sa fata o tolia fo ia puro to fanga ia e faaftai le tua ia o lewa maua lona malosi faafawina mai a te ia ngaluenga o au langi mai lava te te imtanga luenga. O lono pia iai i lea mtanga luenga ma lea mtanga luenga. Leo whainga luenga tu tofia lea tua. E le ngante i lea o i tātou te ito tasi. O lo tātou ngā lulue puno wa i a wanga luenga lea tua. O leo whainga luenga malo lo manu malo. Le ngante i lea o le fawfautua ngā luenga o au. Ta ma, tina ma tutua. Se i o lava le au televou. Ia whapitol whaafelo inga nei i Afiafi. Se tasi lo o maua mai le nei. Whaasalo launga le ngante i lea o lo o ia mai moa pea i le tātou upenga te whailangi i lea Afiafi ma lea tai au. Ia e whaafelo i whapito atu. I le soafa manu malo Yesu ke wiso. Whaapea atu ai. Tālofa. Talo falafa. Ale amateina le fea mo i tātou le nei Afiafi. Uno milu wala o saudia le talo. Le tulo mātou ta maa o le langi. E vi ia whaaftai la ua fio lau tau singa, i le soifua launga luenga o au, mai lava iau te itai se i o lava i se au pito i titi. Mai maunga tele se o i maunga iti. Ina o whaina mātou te maua le nei Afiafi. Toa file mu ma le manuia mai ate oi. Te mao le a mātou whanongo longo o le alu fina ngalo mo i mātou lau whanau. Whaongaina le nei me whainga luenga. Ine e whaina whaatumuina ma wha o loaina. E ala ngā luenga le ngangpa ia. E ala mai ele upu fola fola la o fia. Te talo lātou fina ngalo a sili o mātou lotu. E whaafonga lo unu ma le mai moa mai. Iso se tafole nei lau langi. Ia au whaamianga. Ono lau lava suafa uole ma wala au atuai. Amen. O le amose manantu au tū mo i tāntou. Amose u te mina li liule iai il tusi leo Utah. Utah alo namta upu antoa lava. O inaole a mai eise manantu ma se fe au mo i tāntou le nei Afiafi. Ai
o le fai upu e tolu, o le amai e se manatu au tu mo i tantou. O le au whaitawina e whapea. Le au pele, o lo matua whaamalosi e tusi atu i ante o tou. I le whaolantanga ua tu tele. E tan taua i lava, ona o tusi atu i ante o tou, ia apo i atu. Ia o tou whaamalosi, ona finau mo le whaantua ua tuuina mai whaantasi i le aupa ia. O le tusi le neo le tusi e yuta, umalo yuta whaalinga, tasi alam ta upo yuta. Ai whamai tu istala masu e sua ngata mai e ofo le perfeta le na waita. Le nganga waloanga. O le tusi le o yuta, le o yuta le whaalanta fo ile le so o Yesu. Na ia tusi, ai whamai te tonunga. Ai whaitau ne le whai momo whamai, o a ua yuta o le au na Yesu ke wiso. O le uso fo i o Yankopo. O lo utusi i he ua whaapa i eina e le antuan tama. Ma leo ina e Yesu ke wiso. Ma vala awina. Ma rekom ta upe ona whai upe tolo, i nalo ufa matalai, i a uso fo i leo Yesu. Le e Iose, o Simona, ma Yakopo, ma Yuta. Le ala e mai Yuta, wale ta ua ia o se uso Yesu, e mai, o le au na Yesu. A olo na uso ai, Yakopo. Le uso la leo Yesu. O ia le, e ona le tusi le, ai tasi alam ta upu. A whamai le fiong pa ia le, to whamai tusi e Yuta. Whamai, ua mantu ai o wha malosia. E tusi atu i ante o tau, aisea, le whaolantanga ua tu tele mai. Whamai la ia, whamai ele se mea le tatau. A le mea tatau na utusi atu ai. Aisea, whamai ia wha malolosi. Mai leo whai bumuli ai e mai e whai mamanatu au tū mo i tātu whamai. Ia o tau wha malolosi, o na whinau mo le wha atua. Ua tu ina mai whaatasi i le aupa ia. Whamai whinau ma wha malosi i le wha atua wa tu ina mai. Ele ngata o le aupa ia, a wa tu ina mai ante i tātou. Filipi na mtau po e mo mofe pe lusu fitu. Fala o e tele i le tātou fe aule nefia. Whamale upo la apostolo Paule a Filipi. Tau ina ia tusala o tau male tala lelei ia ke wiso. Pe a whai o te aluatu pe whiloa i mo tau. Pe o te nofo ese. Ia o i loa pe asina tala ia te o tau. Ea, ua o tau tu mau i le loto ngatasi. Male manatu e tasi. Whamaileo le faswhai mulia. O lo o whinau whantasi. Mole whantua. Ua i le tala lelei. Whamalea po solo Paul. Filipi, pe o te aluatu pe o te nofo ese. Ai au maua pe si na tala lelei. O le ana tala. Whamai tau te loto ngā tasi. I le manatu e tasi. Whinau whantasi. Ai le ngante lea whamai. Whinau i le whaatua lai whea. Lai tu tonu o le tala lelei. O le tala lelei a Yesu. Lai e i le whaatua le mana o le apostol. Ma mana o le uauna le atua o Yuta. Ina ia tātou whaamalosi e whinau le whaatua na. Ua umana tu tele me le whaantanga. A ia le whaatua le mana oi. Ia tātou whinau ina ia maua. E pe un tau po suta si e whitau le tau po antoa lea. E se malona taua. O loo whamatala i lantou umana lantou maua le melo le whaatuatua. Aper amo. O noa. O mose. E whamatala mai ei. I lantou uma. Na lantou maua le whaatuatua lea. Ai whamaina. Na oti i lantou. Ai ese male tahaua o le whai upu le whase fulu o mta upu le e peo mta upu suta si whapia. Whamai ina ua saunia e le antua.
se tasi me siliona le lei, mo I tātou. Ina ia le whaatoa toa ina I lantou, pe a le iai I tātou. Hamene. Mena le whamele au no yuta. Whamai, ia whamanosi ona whinau I le whaatua tua lea. Aisea, o leana iei au nā le tua, le tosi le whiopa ia le tua, sa lato whinau ai foi. Ai whamai, e le whaatoa ina I lantou, se I longa ia, e o atu mai tātou. Ono le tala le leia Yesu. Leia le whaatua tua le, tātou te whinau fantasi, ina I mawhaion tātou maua fantasi mai lantou. Whamai oisi, na whasiontia. Ele I ule lei mea na o iei. Ai o le whaatua tua na lantou te li torua. Le mana oi le au auna, ia tātou whinau ai. Whamelo lau tua o le whiau mui tātou. O le whaatua tua, tātou te whaamalo losi ei, e whinau ai. O le whaatua tua, tātou te whaamalo losi, e whinau ai. Whinau o le whaatua tua, isa, o le whaatua tua e whaamatala ai, I upuna iai. Earnest, e te whinau ai, e whaamatala ai, le upulea whaamalosi. Whaamalosi e te whinau, o lo whaamalosi, e tu mai whaalantanata whamete te runga lesangata. O le, e sauma le upulea, po o le tina o le a whanau. A vene le tina le a whanau. E o olo le teimi a whanau. Iwa maasi ilo tau. A o olo le teimi a whanau. E matua le po polea po lea. Pe au leanga fofonga a ole. Pe mauro lima po lea le. E matua. O le tingalo wo o iante ia. E whapena le whaamalosi le mana oi. E tātou te whaamalosi e. Lona winga, o le whinau le mana oi. E te whaamalosi e te whinau. E iei ti ngā. E iei whaingata. E te matua whinau ai. Ina ia e maua le whaatua tua lea. Mena whamela po solo. Ia tusa la tātou wa miomana tala lei esea. Ina ia tātou whinau le whaatua tua lea. Lai le tala lei. Ai e whaasolo nei lalo mai te whaitau fulu tusi a leo Filipi. Wha mai elena o le whaatua tua. A ia, whaati ngā ina le whaatua tua. Lona winga e iei ti ngā. E iei whingata e ui ai. E te savali ai. Ina ia maua le whaatua tua. Wha mai leo le whai upo e wha. A wāua ne wha le ilonga istangata. Wa lewa na mua I tūsia liuta. Tūsia o lantou. I o le nei lan whaasala. Wha mai e wha le matau I lantou. Wa liua I lantou le loftu no lo tātou atua. I le wha manta itu. Ma lantou wha fiti le ali e tansi. O le antua, ma lo tātou wali o Yesu Kirisu. Wha mai le o yuta. Wha mai o wha manatu mai yuta mtau mai. Wha mai e iei tangata wha le ilonga. I tu tono le tala le leia le tu. Tono le ngaluenga le tu. A le mausalima e wha malosi lo whaatua tua. E te whinau I lo whaatua tua lea. E le mawhaina ea. Ane man malo. Ma fuisa, ona e eitanga ta wha le ilonga. E anta ta wha le ilonga I. E wha matala e le ngana whingofi. Wha mei peo le loia. Tātou mawhafone tangata loia. Po lea... se unga fo I lea e sau po se whamasinonga, po se awhai o se la vea, po se whasio tangata po le la. Ai tu se loia mo oi. O le mea whai le loia, e tau mawhai fo I lea e su e se awala, ina ia se e se ai le mata upu, ina ia awane I whaamaonia. O le ase mea moni, e whai e suisuia, e whai e iwana se e se, slipping sideway. E whapena tangata whaale ilonga. E iei tona ngaluenga, mena whamai ia iuta, lau ona, tātou whinau le whaatua tua.
Ai se ai fina o le whaantua lea. E te whaamalosi ai. Po o atinga, ai se, e iei tangata whaaleilonga. Nā sita mai tala e te mawhaia o le lava le talana e whaase sea o tātou mawuwha. Ai le ngante lea, whaaleilonga whame o tangata whaale matau. E a tangata whaale matau. Whamai ua lātou li ua le loftu noa o lo tātou atua. E whai mamata aitu. Wa vele lo fatu noa o le atua. Ua whai ma mea fo ilea. E alo ai. Pule ia na me fai. Le wha maoni. Ai a vea le sua fo Yesu. E alo ai. Whamai finau oisea ne i te ua. E la vea ili tangata lea. Ai le ngante le whamei o ilantu e Faafiti. Faafiti. Faafiti ala tunga lu. Na al fatua tua e fe matu so Jacob. Se fa ali mai ia unga lu ngalo fatua tua. Awa le ni ngalu nga. Se al fatua tua matea. Ma le fa malo se ti fina. Fina mo le fatua tua. Oni a veita tu ni fatua tua Faafiti. Na le teletonua a se upur ngalu nga e fai. Misi atua. Ta wale, fa melor fe upo lima. Mai uten fe upo lima, fa mai, o te fia fa manatu atu. E alme fa manatu mai ai. Ia te o tau le mea na o tau I loa na mua. Na faola ina ele ali ile nuu, ai le nuu ai kupito. Ai muli muliane. Ua fa umatia e ia, o ena le whaatua tua. Le nuna filifilia e le tua. Sano polonga na promise ai le tua. Ia apre amo. Isa ako Jacob whanau, le whanau ngai to asfuma le lua no polonga e kupito. Au mai e le tua whaau tu tonu, va ai va venga na whaia e le tua. Sa vali tonu le samiula ula. Fafanga ele atua. Le manai e uso to tau pa umre manai. O manu fele leina o mai. Puna mai le vai le papa. Va ai o la to fofonga. Aina no o tu ala talanta le nu ole folfolanga. O si pai o mai na ole tala. Ele iwa ai e tangata por fana wanaki. Na ole tala le au mai. E iei tangata tino te tele whanau anaki. Ele iwa ai pe i whanau anaki, pe mawalunga, pe mawalalo, pe pupu, pe polan tele, pe whai masu. Ai wa levana wa ai, I whai longa na whai ele atua, wa ai o lantou mata. Ai na ole tala na wha alongo ai. Na matu atu e fuli tua atu e fia foi e kupito. Wha maila ia. Muli ani. O fasio tia ele atua le vau. Aisea. Wale eise whātua tua. Wale eise whinau. E whaamalosi ai. Ana whaamalosi ai. Tu sa pe alo e oti ai o. Ai me si o la ua o nu ur fulfula. Wale eise talitonu. Whamailo yuta. Nā no tu e whaamanatu o tu lava. E au mai ante I tātou. Whanau o leto. Whaamanatu fo I ante I tātou. E tā ua o lou talitonu ma lou whaamalosi. O lou tātou whaamalosi I le whātua tua o amai e leto. O le ase me tau tātou whai. Whamaile o le whaupo e lua sifuru. E se malita o whaupo e lua sifuru. O le yuta lava lea. A o ntou le au pele. Mua ia o tau wati ia e ante o tau. O lo o tau whaatua tua e sili o na paia. E a yuta. Whamai a o tau le au pele. Mua vanga mua. Ia o tau wati ia e ante o tau lo o taua. Whaatua tua
e sili ona paia. Atia e whapewhia. Lua pe te onu ta mua leo whaitawina. Lua pe te onu ta mua. Aron whaupoe lima te whaupoe valu whapea. O le mea lava le i o tō matua wha malosi e lava. Ina ia wha au popo. Le ami o le lei i lo on tua. Wha tua. Mai o tō wati ai, lo no winga, hati. Pe o le pāfo i lea. Hati le si mai runga le si mai. Hati ina ia, malosi le wha tua. Wha whenanti. Wha mai, wha au popo le ami o le lei i wha tua. Wha au popo le poto i le ami o le lei. O le le ngā o ia i le poto. O lo ono sai. Wha popo ai le ami o tua. Wha popo ai lo o lofa i le si o uso. Ai le ngante ilia. Wha popo ai malea lofa o le tua. Ati ai. Lo wha tua. Le aso ma le aso. Vanga mua na le wha umui tanto. Ia tia e lo tanto fatutu. Ante siaki po i le amilele. Siaki po i le poto mai le tua. Le poto e mama. Le poto e le lei. Le poto e ngana ngō fie. Siaki po i le lenga o ia lo ono sai. Ale ngante le va ila tato wamio. Le ngante le fa mai. Fa upula vale lo sfulu o le yuta. Fe mai, o le anganga pa ia, tau te tatalo ai. E le ngata e fatu, lo tanto fatu tua. Ai, tatalo le anganga pa ia i fatu mawina le anganga pa ia i tolu ia ti tanto. Ngā luenga le mta mua. O ia te whaitau ai, ina ua fio Yesu le langi. O umalana ngā luenga na sau ai. Whaantono ele Yesu, whamai o Yerusalema, e whaantale le anganga pa ia. A e fai tole le fai upo suma le fa, e se man tau, whamai. E fai upo suma le tolu. O lea whamatalai, ia pe teu o Iakopo Ioane Anterea, o au so o Yesu, a e sau ai foi, ma iuta le uso o Iakopo. Ono wingo le iei ma iuta i tutono. Iuta le ntu usia lea. Whamai le fai upo suma le fa, ua fina upe la antou nei uma, lava ma le loto ngātasi, i le tatalo ma le ai oi. Te talo le ngang po ye fatono Yesu e o Yerusalema e fatali le ale yai ma yuta le uso Iakopo le uso Yesu le au na Yesu famaia ia le fionga le tua e o ia yuta le famaina matua finau i le tatalo male ai oi. Amen. Finau ina ia maua le ngang po ai oi ina ia maua ngang pa ia. Se yo mena mtau po lua o ngaluenga. Fa mai wali lingi fo ele tua le ngang pa ia ia te ilantu. Ai sea, ina ua tasi o lato. Le ngang pa ia te talo i le asomle. E te ngā wa ia i le tua. E te ai oi le tua wha moli. E tu mau le ngang pa ia i tonu ia te. E te ita ia iau. Ma wha asino iau i yala o lau fio. Ele ngato le nganga pa ia te taloi. Ai fe mai ele. Fai upulava lea e lua sifuru. Ma losu matasi fe mai. Ia o tau tu mau ia te o tau. Ia o tau whaatu mau ia te o tau. I le alofa o le atua. Vaengalon tolu ia o tau whaatu mau ia te o tau. Le alofa o le atua whaafele whaatu mau. Yohane mtau po su lima fai po iwa ese male o le mau masani. Tu sile Yohane la ufai tawina. Luka mtau po Yohane. Luka Yohane su lima. Alo na fai po iwa ma le fai po sifule whaapea. Whaapea o na alofa o tamai atia. Fitalenga lea Yesu. E whaapea lava o na ualofa atu ia te o tau. Ia tu mau pea o tau. Ilo ualofa. Whamene le whai fulu. A whai tau te tau sia upoloa inga. Ona tu mau leo o tau ilo wolofa. E pe ona tau sia poloa inga utama.
ma o tu mau lona alofa. Fama ia o tau whaatu mau ia te o tau, i le alofa le tua whaafena whaatu mau, e ala le tau sia o polo inga le tua. Polo inga sifuru. E au fie ma le sapati o le tua. Le whailonga le tua, o lona sapati. Tātou whaalonga o mole mele na tula e me Samoa. Le whatua maua whinga malo. E neia le malo. Tātou mo whaile malo si. E ui mai e awala uma. Whaile maso. Alana mena i, na toi i ua le tula fono. Na toi o lava le whaamasinonga. E toi awala mai ai. A whai, e le isi si lunga atu le tula fono. E pui pui a mai ai malo. E whape nā le langi ma le ola e whaava. O le malo le tua, wa iai lona tula fono. Le poloa inga le tua whamai, ia whatu mawina i tātou, i lona alofa. Whamai a whala i titi tula fono. Le afionga le tua tula fono. A whala i titi tula fono. E whala i titi upuia, ala ofa a alofa. A o ne alofa i le tua. Na e tausia leo lona sapati. Alofa i lisi usua tangata. Ona ele nga oi elea. Mai mana o foi mea le lisi. Lo usua tangata. O le upu le alofa. Ia tu mau le alofa na i te toru ia te tato. Le alofa o le tu. Siaki tu la fono o le tu. Ngalu nga o aho lala. O tato iei teimi whengata. E whamaiuta, tātou whina ule whantua tua. Tātou iei lockdown ma mea umai. Whamalo si o le tui. Tātou wa ai entua. I mea i o le a whamalo si. E so mai whaitau iei. O iei te tunum, whamai ale. O ki topa wha. Wa umana. Wa iei o le a whai ele fono e ta o le COP26, COP26. O le fono lea, o le la a fono matu whaantasei e ka le sia ma malo. Ina ia wha malo sia ma vai, o le a se whainga e whai ai le global warming ne iai. E o mai ai atu nu te itasi, ma o mai ai e ka le sia o se teimi mua mole, o le atu whaantasi ai il masina o ki topa. Se io o le masina o novema. Se awala e mawhai ai, o nai loe tangata, e tu tusa le tangata soifua, ma le manu la e whelua, se tu lou lava. Ia i loa le tangata lofa i nā tu raumia. Ao tu hatu ma le siri ma le wha moe moe. O le a wha malo si ai mai loai, e te tauna i eise aso e tasi e tapu, wa i ei tangata. Ina ia malo loa i le fonga i lele. Le ka le sia po le whana o le tu. Bena whamei uta i tātou. Whinau, whamelo Lotu. O le tusi muli muli. Whamei e breum tau po surua whakoelua. Ma ia wawa ai atu ia Yesu o lena tea. Ta ita ina. Ma lena te whaatua toa ina le whaatua tua. O lena ono sai le sātau. Na whaatau waa ia anta ia le maa. Ono le ori sātu i ona luma. Ua nofo fo i e le tuta matau o le nofo ali i o le tua. O a whengata, o a tinga, o a mea o tutupu o le deso i wha. O a mea le ha o mai. Te pāla wa aia Yesu. O Yesu na te whaatua toa ina ro tātou whaatua tu. Whamero lau tu o le whea mui tātou. O le whaatua tua, tātou te whaamalo losi e whina wai. Mua mua, o le whaatua tua, whinaua i le whaatua tua, ia sili sili. E le ngante lea lua, e te whinau ma e whaamalo se te whinau, e te talo mo le ngangampo, ia tu mau, i lo whina ngalo mo tātou, no tu ia so umarama, whailonga ina i tātou. Sio i tātou. E tai tai elo tātou soifu. Le ngate lea, whamalo se whinau i whatu mauina le alofa o le atua i ati tātou. I loa whapefe.
e ala I tula fono le tu polo I. E au fia ma le tula fono e fa o le sapatia so fitu le vai aso. Fa manuia le tu e lau fa fonga le nefia. O lau sa uia le tatu ta. Io va uelo matu te maa o le naki. O e mai le nefe au. Ina imferno matu I lonta maa o matu iai teimi whengata. Te pāle matu va ai I la ufi. O oe na maliu I kale vavia. O oe te whaatoa ina lo matu whaatoa tua. Lea lo matu ta maa whaatu mawina le tātu mafutanga ma le nganga paia. E matu te whinaua I le aso ma le aso. Ine e whero matu maua le nā whaatoa tua sa whaatoa tua I o perfecta ma apostol. Matu te whaatali le aso e te whiu mai ai. Whamanuia I launga lue ngawa. Whamanuia I e whaafonga ma mai moma. Ono lolo awa suafa ua ole ma wala au atua. Amen.